Önce bakın. Bakın şunu. Sahibi hadafı, sahibi sadafo, sahibi dünyasımız yüzü insan amal çıkarır. Eganet amalımız polis vaatan kim kodu ही geçir. Ama at kuşu soğuklara tavattığım şahıs su şahıs yüzden o işgali Veli İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam. At yaşımadan at koşes misli sadap yüzden at cevahirsi atın ağamçı yüzden samandardan şunera. Soğuş yüzden yifaylı beyzara selamullahi aleyha malikan çağısar fiyala kuşumadan kuşu biydi sus ehnesmadan yumuşu cemaatlar misli atasa iştitik kılmak kadar bozum maşallah fakat ben yiyor hocam fayt beyzara doğuzlara bulmuş ama gitmarken bana sahibi kalan tak anlarısmaz ne evin yeri baki hazıkakı
İmam Hüseyin. Tamam da beni asgari. Beni asgari Allah. Ama kaçmadan beni toplamayın bakayım. Yukarıda dünyada. Yukarı gidiyor. İmam Hüseyin Aleyhisselam. Bana dokunmam. Ne çok.
यम साथ नेज तीर लायन इमाम हुसैन क्या इल्तिमास करान ये आताज दीन मतो Nessa